Kĩtumi kĩnene kya aĩmi isionĩ mbingĩ sya Ũkamba kya kũlea kũkwata ngetha mbaĩlu mavinda ala maingĩ kumanĩtwe na aĩmi kũlea kũatĩĩa maũtao kuma kwĩ ataalamu ma ũkunĩkĩli wa nzeve. Kwĩanana na Dominic Kyalo, ũla nĩ ovisaa mũnene wa maũndũ ma ũkunĩkĩli wa nzeve kauntinĩ ya Masakũ, nĩ kana ve na vata mũnene wa aĩmi kũatĩĩa maũtao ala mũvĩa ũũ wa ũkunĩkĩli wa nzeve ũnenganae kĩla ĩvinda nthĩnĩ wa savalĩ yoo ya ũĩmi. Ĩngĩ, Kyalo nĩwaelesya kana nĩmaendee na kũthũkũma kwa vakuvĩ na ngwatanĩo ingĩ ite sya kĩsilikalĩ kũete masomo kwa aĩmi ĩũlũ wa mawalyũku ma nzeve. Dan Mwongela nĩ livota witũ wa Masakũ. Kĩla ĩvinda ya mbua vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba, na mwaka kũthi ũla ũngĩ, aĩmi methĩĩtwe maitwaĩĩsya maũndũ ma nĩma, ĩndĩ amwe ma aĩmi mayatĩĩaa maũtao ala manenganawe nĩ mũvĩa wa ũkunĩkĩli wa nzeve kũkonya mĩuĩle ya mbua. Nĩ kĩtuminĩ kĩĩ vala ovisaa mũnene wa mũvĩa wa ũkunĩkĩli wa nzeve vaa kauntinĩ ya Masakũ, Dominic Kyalo, waelesya kana ve na vata wa aĩmi kũatĩĩa maũtao ala manenganawa nĩ kenda kwongelanga ũsyao woo wa mũũndanĩ. Ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ mũĩmi ũmwe, Julius Kĩtukũ, ũla waweta kana nĩwĩthĩĩtwe ndatĩĩa maũmanyĩsyo asu, na ta mbuanĩ mbĩtũku nũnakwatie ngetha ĩla yaĩlĩte, ndathuthya aĩmi ala angĩ kwosa mwolooto ũsu. Mĩũndanĩ no nĩtwendaa wĩthĩe mũndũ ndanaselewa evanda. Kwawetwa mbua yingĩ ĩvinda ĩna, wĩthĩe kwa ĩvinda ĩla mbua ĩkũwetwa ĩkũinga, wĩthĩe mũndũ nĩwĩthĩwa eyũmbanĩtye ena mbeũ ĩla ĩkwendeka, na tondũ mbeũ ikawetwa ila syaĩlĩte ũvandwa. No nasye kana nũndũ wa kũatĩĩa, nĩ na ũtonyi wa kũya andũ ve na lĩu. Masakũ no tũkethe, no tũvete nzaa Masakũ twaatĩĩa mavundĩsyo ma ũkũlĩma. No tũvete thĩna ũũ wĩthaa Masakũ ĩtwĩw'aa ndũnekaa lĩu, mbona lĩu lĩu nũũ na kũine mbua. Mbua ĩno yũkĩte, ndwĩthukĩĩsye motao. Wetha maisye ata, nyie nĩmakũnĩaa ovisinĩ, nakũnie last week, namakũlya mbua ĩno nĩvande, mambĩa aiee, nũndũ naĩle mbanĩtie mbeũ. Nũatĩĩaa mavundĩsyo, ndũatĩĩe na mavundĩsyo ala twavundĩiw'e nthĩnĩ wa training ya ICPAK. Nĩngũkũlya ICPAK maikanoe nĩ kũtũvundĩsya, nũndũ nyie kĩĩ nĩkyo nĩkwatie kwĩsĩla mavundĩsyo ma kũatĩĩa weather. Andũ ma weather manaisye ata? Manakwĩie mbua yĩua ata? Na we nũnosie atũa ĩsu waatĩĩa kĩu? Ĩnatangasawa rediũnĩ kĩla ĩvinda, atĩĩai. Nũnaatĩĩe kĩu? Ũla ũnaatĩĩe mavundĩsyo ma weather, kũvundĩw'a mbua yĩua ata, matukũ meana ata, nĩ ya ĩvinda yĩana ata, mbeũ ũla waĩle ũvanda within that time nĩ yĩva? Emba nũnaatĩĩe, ũmũnthĩ nũtonya kwĩmba, ũtonya ũnengane report. Ĩngĩ Dominic nĩwaelesya kana ta mũvĩa wa ũkunĩkĩli wa nzeve nũkũendeea na ũkwatĩanĩa na mĩvĩa ĩngĩ ya silikalĩ na ĩte ya kĩsilikalĩ ta ĩla ya ICPAK, nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana aĩmi na ene syanda kĩvathũkany'o nĩmakwata maũvundĩsyo ala maĩlĩte, na mũno mũno kĩla ĩvinda kweteelwe mbua, maũmanyĩsyo ala waelesya nĩmeũtetheesya vanene ene nthĩ kũelewa ĩũlũ wa maũtao ma mĩuĩle ya mbua. Ya yũkĩte ĩinga kwambĩĩa kyumwa kya mwiso kya mwei wa katatũ mpaka kyumwa kya mbee kya mwei wa kana, na ĩkyendeea mpaka kyumwa kya katatũ kya mwei wa katano mpaka kya kana mwei wa katano. Ĩ mbua mĩuĩle yayo ndĩthĩa ĩ nzeo mũno ũsu, lakini ve kĩndũ kĩmwe kĩtawa aĩmi mombana vamwe na ene syanda mombana, nĩmombanaa makaweta ũndũ kĩla kyaĩlĩte kwĩkwa, mbeũ ila syaĩlĩte ũvandwa, na mũkethĩa mwĩtavw'a kĩla kĩkwĩthĩa kĩwetetwe ta tũmĩta agro weather advisory. Advisory nĩ kĩla ũtao ũla ũkwĩthĩa ũkyendeka. Kwoou ũkethĩa ũkumw'a na mo na makethĩa memũtavya kĩla twaĩlĩte kwĩthĩa tũyĩka, mũno mũno ta mbeũ ila siũvandwa na nzĩa ila sya ũĩmi, nũndũ wa ũsũvĩana na mbua ĩsu ethĩa yĩthĩe kua ĩ nzeo mũno ũsu. Ĩ mbua ĩ mĩuĩle yayo, tondũ o mbua ũndũ yendaa ĩkaa kũthi mũthemba wa cycle. Kũneĩ na mbua mbingĩ nũw'ĩte myaka ta ĩlĩ mĩthelu, yu itwendete ĩvinda ya mbua yendee ĩnivĩte. Kwoou ti atĩ kĩw'ũ kĩthĩa kĩ kingĩ, lakini twĩkwatĩsya mũno mũno kũu Masakũ, twĩthĩa na mbua nini mũno ũsu, na ndĩthĩa ĩ mbingĩ. Twasye nĩ mbua ĩla ya kawaida. Kwoou kĩla kĩ maana nĩ mbeũ ila tũkũka ũvanda. Nĩkyo kĩthĩa kĩ vata. kĩla mbeũ ila makaweta andũ ma agriculture. Tondũ tũkombana stakeholders onthe matongoew'e nĩ sponsor ũla mũnene nĩ ICPAK. Tũkombana tũwete mbeũ ila syaĩlĩte ũvandwa. Kwoou andũ ma ICPAK na andũ ma weather, nĩ endeeai na ũtwĩta nũndũ veĩtha kĩvathũkany'o kĩnene Ũkamba ĩla tũkũĩma na kũvanda mbeũ ĩla yaĩlĩte, na ivandwe ĩvinda yĩla yaĩlĩte, na ũimanya mũthanga waku wĩ wĩva, wenda mbua yĩilyĩ ata, na wamina ũkwata mafundisho asu, utaleta, tutakuwa na faida kubwa Ukambani. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ.